Le vert, du coup, c'est la couleur la plus importante quand on parle de plantes, donc il y a forcément plein de choses à dire, et en fait c'est marrant parce que l'étymologie, elle va vraiment être associée à cet univers des plantes. Si on regarde du côté du latin, on a le terme viridis, qui désignait le vert, mais qui rappelait aussi quelque chose de frais, de jeune, de vigoureux, qui pousse. Je fais une parenthèse du côté de l'anglais d'ailleurs, le terme green serait apparenté à la notion de grow, donc pousser, la croissance des plantes, donc ça désigne quelque chose de vigoureux, qui reste vert, qui reste jeune, qui reste frais. Ah, je crois qu'il y a un lien même avec grass. Il y a aussi un lien Grass, avec grow, grass. green. Même, Exactement. Il y a aussi un lien avec le mot virere, quelque chose de florissant, de vigoureux, etc. Donc on retrouve vraiment cette notion de croissance et d'émulation. Et puis en biologie des plantes, c'est plutôt du côté de la racine grecque qu'on va aller s'amuser, puisqu'on a la racine chloros, vert en grec, qui du coup a donné chlorophylle, par exemple, chloros vert, phylum la feuille, donc le pigment vert qui est dans la feuille et qui permet à la plante de faire la photosynthèse, cette réaction chimique qui lui permet de se nourrir à partir d'air ambiant et de soleil. Et on a aussi du coup le chloroplaste, donc le compartiment dans lequel est stockée la chlorophylle, à l'intérieur de la cellule, et ainsi de suite. Et il y a un rapport même avec l'atome, le chlore, puisque quand c'est sous forme de gaz, il a une couleur qui est verte.